Net méi laang fir Gaming Café Tain. Et ass erëm esouwäit, de 17 November, Samsdes de 17 November mécht Gaming Café erëm seng Dieren op. An dës Kéier ass et erëm en normale Gaming Café, net wéi dee leschten, wou et d'Gebuertseditioun war. Dat heescht, et fänkt wéi gewinnt um 6 Auer owes un an et geet bis 2 Auer an der Nuet. An natierlech hu mär vill Saachen fir Iech geplangt an déi wäert ech hei elo an engem kuerze Video resüméieren. Fänke mer dann un mat deem éischten Event, dat ass den Tetris Effect. Dat ass den Tetris, deen elo fir d'PS4 erauskomm ass, mat interessante Visuals an Audioeffekter. An dat kann ee souguer um VR spillen. An dat kënne mär iech och zur Verfügung stellen. De PSVR kënnt dir dann do austesten. Dat heescht, wien interesséiert ass, e bëssen Tetris ze spillen, mat e bësse sou trippy Effekter, deen ass hei ganz genau richteg. Als nächst hu mer am Programm e klenge Speed Contest vum Kingdom Hearts 2.8. An dat ass e Speed Contest, wéi mer och lescht Kéier hate mam Castlevania. Dir spillt d'Spill op normal, dat ass Schwieregkeitsstufe. An Dir hutt eng Stonn Zäit fir d'Spill duerchzespillen. Wann der et net packt et duerchzespillen, da kucke mir wéi wäit der komm sidd a wien am schnellste war, dee gewënnt dann de Contest. Also weist eis wéi gutt dir Kingdom Hearts kennt an da wënsche mir iech nach vill Gléck. An als nächst komme mir zu Smash, wéi gewinnt ëmmer am zweete Stack. Dës Kéier kréie mer och Besuch vun eise Kollege vum Sweet Spot. Wat elo genau geplangt ass, wësse mer elo net esou genau, mee dat wéi gesot, et ass ëmmer Smash do am gaangen, si spillen ëmmer gär do. Jo, ech mengen ob si elo en Turnéier maachen oder einfach nëmme casual, ech mengen it's Smash, it's gonna be fun as hell. An am Fighting Game Corner wollte mer et elo e bësse méi casual halen, dat heescht, et ass keen Turnéier geplangt. Mee mir stellen iech natierlech eng Maximum, also e Maximum un Stations zur Verfügung mat alle Fighting Games, ne, vun Dragon Ball bis Street Fighter bis Soul Calibur, King of Fighters, ass alles dobäi. Jo, also Old School, New School, mir hunn och déi al Fighting Games op der Playstation 4, mee och mir bidden och eis Neo Geo Mini mat huelen, do hutt der och vill Fighting Games, déi mer dann och Ënner anerem, ne, mir hunn Ënner och anerem, jo, Super, natierlech. Super Sidekicks. Ah yeah, oh man. Dat mécht de Spaass. Ja, ja, Super Sidekicks. Oder Metal Slug. Dat ass och Ja. vläicht gutt gaangen, Metal Slug. Ech hunn ëmmer vill Leit héiere stierwe beim Metal Slug. Ja, ja. Dat ass dat, wat s de mëss. Stierfs bei Metal Slug. Du spills et net. Voilà, bon, dat heescht, äh, fir de Fighting Game Corner, wéi gesot, alles bësse méi casual an d'Neo Geo Station huele mer dann och mat. An zu gudder Lescht hu mer nach Eng kleng Annonce. E klenge Revival. Mir bréngen d'Sloppy Tombola erëm. Dat heescht, wann der Sloppy siche kommt, kënnt der iech op eng Lëscht aschreiwen an um 11 Auer gëtt dat dann gezunn an der kënnt puer Saachen, puer Goodies aus eiser Lootbox gewannen. Mir stellen 3 Lëschten zur Verfügung. Dat heescht, wann der den zweeten Sloppy Joe keeft, da kënnt der iech net op déi nämmlecht Lëscht aschreiwen, mee dir gitt op déi zweet ageschriwwen dann. Dat heescht, ginn 3 Präisser dann ausgedeelt an deem Owend. Voilà, dat brénge mer erëm. Dat war eppes, wat mer fréier schonn haten. An jo, nach eng Saach, de Fotobooth, also d'Fotobooth, déi mer lescht Kéier haten, déi ass jo ganz gutt gaangen. Jo, ech mengen, ganz vill Leit hunn sech do gutt amuséiert. Hunn schéi Fotoe gemaach. Vläicht komme mir mat e bësse méi neie Motiver, ne? Also ech hätt e puer Iddien, fir e puer nei Motiver ze maachen. Ob déi elo implementéiert ginn, ne, muss mer kucken. Ja, mee wéi gesot, dat heescht, dat ass gutt gaangen. Dat heescht, der kënnt Fotoe maachen. Bësse méi albern, vläit och mat ärem Cosplay dohinner kommen an weisen wéi schéin där gecosplayt hutt. Oder wéi ellen der gecosplayt. Jo, dat ass, jo. But we don't judge, we don't judge. Voilà, dat war et da mat den Eventer. Als kleng Widderhuelung, dat ass de 17 November, Samsdes vu 6 bis 2, also 6 Auer owes natierlech an 2 Auer an der Nuet. An wann der weider Infoen wëllt zu den Eventer hunn, Giff ech iech roden Facebook Säit ze liken, well do ginn ëmmer d'Saache gepost mat méi Detailer. Do sidd der up to date. Voilà, dat heescht dir wësst wou mer sinn, Koplescht, Gaming Café, by Gamers for Gamers. Dat heescht wann der wëllt laanscht kommen, spillen an einfach nëmme good time hunn, da wësst der wat ze maachen ass. Kommt laanscht a spillt mat! In the glory. The seal is complete.